Definitely reading this. Yeah, reading this one too. Mm-hmm, definitely, yep. Hello everyone, my name is Compecky and I've got something super exciting. So I play fighting games on my channel, right? But not a whole lot of them, all right? I got Smash Brothers and I got Pokken Tournament, and maybe I'll dabble in some other stuff here and there. But I've been really excited for this one, okay? I'm not necessarily good at fighting games, despite how much I play them. And I've never played a Guilty Gear game before, so if you want to watch someone play Guilty Gear who's bad at Guilty Gear, I am your guy. I am the one that you want. And I am excited to play the story. I've went into the mission mode and done the tutorial, and I've learned some basic tidbits here and there, but, you know, I spent a long time in there, and now I just want to play on the story. So that's what we're doing. We're playing the story today. I hope you're ready for this awesome cutscene that I already watched on YouTube, but if you're seeing it for the first time, then enjoy, because it's a good one. Play story. 全人類の思いが世界に取り付いた。この少女がそれを背負う世界か。自ら原因を取り除き、神になってしまう。人としての欲望を奪うしかない人類の未来を望む思いか。この子から理解を得るしてくれ。せめて名前を。イノだ。イノが来たぞ。イノだ。イノだ。イノだ。Ino's here. Ino's so cool. なるほど。バカはいないか。お前が立ち去ればみんな利口のままだ。今時騎士道なんて屈辱の草だろ。国の旗を背負ったクソだ。すべきことがある。同情するよ、本当。She's so above them. She does not care. Look how good this game looks. That was cool. Had a little guitar riff there. As she killed him. Oh, all of them? They didn't all deserve to die. It was just one idiot. 散らかしてごめんなさい。キラー先とは知らなかったから。なぜここにいる？あんたはなぜここにいる？人類との戦争に負けた時、潔く散っていればこんなことにはならなかっただろう。 ならばお前は勝者か。魔法使いは想像力が豊かだな。何よりはいい。王冠と後ろを取り上げられたのは私じゃない。気をつけろ。お前が足を乗せているのは獅子の頭だ。檻の外からだと思って長く続けるものじゃない。How does this game look this good? やめてあげてもいいよ。私のものを返してくれればね。貴様の手綱を引けばついてくるとでも思っているのか。この力は主など必要としない。今日は違う。力が使える者を見ればわかるはずだ。誰が飼い主かね。 全てを知ったつもりでも、未来に起こす過ちだけは知ることができない。手にしたおもちゃで喜んでいるだけでは、ただの子供だ。いや、子供はあんただ。ベッドの下やクローゼット の隙間に怪物を作れても、それを追い出す想像力が足りなかったのさ。何をするつもりだ。無限の想像。
I don't know who the heck this person is that Ino dragged out of her. Or even who the person is that had them dragged out. かつて誰かが言った。人間の果てしない欲をすべて満たせば、不平等も争いもなくなると。だがそれはこう言い換えることができる。人間からあらゆる欲望を奪ったとき、そこに平和が生まれたと。そんな世界を誰が望むのか。では、人が望む平和とは。それを問うことは、人とは何かを問うことだ。Man, what a cool opening. Ah, it's so good. Now this I haven't seen from here on out. This wasn't in the YouTube video. Team Red presents. There's a lot of uniformed cars in that scene. What the heck is that thing? That thing is simultaneously futuristic and steampunk and... 大丈夫ですか? Old. 車輪が悲鳴を上げているようですが。この窓だが、実に視界良好だと思う。The whole car is windows. Yeah. 言われなければガラスがあると思えん。ええ。110ミリある。That's over a centimeter. 水陸両用。最悪車輪がなくても走行可能。彼女の頭はモデル並みに小さいが。ジョバナ。不測の事態に備えた42冊のマニュアルが詰め込まれている。アスカです。今はそうお呼びください。そうか。アスカ。ともかくだ。君がヒッチハイクしたこの車は戦車顔負けだ。保険が効かないことを除けば欠点がない。なぜだかわかるか?はい。あなたはアメリカ合衆国の76代大統領であり、これはその専用車両。G4 で非武装政策を掲げるには、少々物々しいかと。そこは同意します。Stupid president。強引に乗り込んだ非礼はお詫びします。他の手段も考えたのですが。事情は後だ。今は1秒でも早く彼らの目から逃れよう。Oh, he just casually motions. 大統領車両にはギアメーカーが同乗しています。歴史上最悪の滞在人。That man. アメリカ合衆国に投稿したもようです。Okay, this is cool. 大統領と直接会話をしている様子が目撃されたとの報告を受けました。またはあの男とも呼ばれる模倣犯であれば、聖戦時におけるあまたの犯罪の首謀者と目されており、今までその正体が一切の謎。記者の間では。G4 における合衆国の武装蜂起宣言との関わりが町に集まり、現場は保健所の条件は何とさせる困難が。 They're all speaking over each other. 様々な呼び名を持つ彼ですが、我々に馴染み深い言葉で表すならこう呼べるでしょう。魔王。まるで犬は舌な。1キロ先の獲物も見逃さない。ああ、彼らには僕がリークしました。そうか。ん?はぁ?残念です。私にも聞こえました。必要なことなんです。僕の言動はその窓ガラスのように透明でありたい。無理なお願いは承知してますが。お願いか。我々には脅迫と同じだ。分かってないようだが、ペンが剣より強いならマイクは大砲だぞ。あなたはかつての大戦争の首謀者です。真実はどうあれ、みんなはそう信じてます。その被害者や遺族がこの近くにいれば、ただの野獣馬ではありません。Giovanna's like, what the heck, man? Oh, it's Anji. Is he on our side or no? I'm gonna go with no. やっぱりあんたか。外れだ大将。やっぱりもう一人はイリュリアの方だ。いや、透明ですね。
Okay, there was a bit of an audio hiccup, but I fixed it, I think, and we're back, and you shouldn't hear any screeching loud noises at all, so just ignore this pause. あなたには不可能がないと聞いています。我々に何を求めているのですか？閉じ込めてほしいんです。君をか。そんな場所はこの世界にはないだろう。いえ、僕よりも本を。I don't know what that is, but it seems serious. 本。始まりの書。正確には外から入れない場所が必要なんです。どんなに強力な武器や魔法使いでも開けられないような。そういうことですか。アルカトラズか。いいえ大統領、彼が言っているのはもっと安全な場所です。大統領危機管理センター、つまりホワイトハウスです。ホワイトハウスです。Oh man, how cool. What an awesome intro to this game, man. Well, now we're here with Sol. And whoever that is. That's not good. ソルバット街、あんたのことは新聞で見た。文字が読めるのか。教養があるな。ならこれは読めるか。男前のプロマイドだ。ちゃんと読め。2ヶ月分の飯代って書いてある。世界を救ったヒーローの飯代にしちゃ安い。大層なお城で不自由ない身分だろ。なんで賞金稼ぎなんか続けてんだよ。テーブルマナーって柄に見えるか。ああ待て。I like so。俺はこう見えて荒っぽい性格だ。だがお前が賢い選択をするなら別の面を見せてやってもいい。ねえ、なめんなよ。That showed the part of a jacket that says fine fight with me. Uh-oh.Oh, that's pretty tricky. Oh, dang. Now, who is this? I want to know who she is. Yeah, do you really think that was gonna work? Nah, they're just like playing volleyball with him now. Oh, never mind. Asuka君でしょ? 軍じゃなくて Asuka君。あなたを作ったのは。その話は広げなくていい。あいつとはいずれ決着をつける。Why isn't Asuka a fighter? Has Asuka been a fighter in other Guilty Gears? I don't know, but I want her to be. She seems cool. Or wait. Wait, that wasn't Asuka talking. Never mind. Whoever the redhead is, I want her to be able to fight. 何を語るのも自由。不満があれば国に文句も言える。ここは民主国家だからな。つまりだ。我々の政権は人気がない。地下300メートル、最高警備の監獄で不満を言う者が現れたと。話は早い方がいい。城でくつろいでいればそんな気苦労もいりませんよ。そのつもりだったさ。第一の王の君が現場検証なんかしてなければな。そんなに支持者を増やしたいのか。実績は第三連王、巷ではそう言われてます。だから敵ばかり増える。被害は負傷者32名。この城で一番頑丈な扉。盗まれたものはありません。
報告書に書けるようなものはです。犯人はアリエルスから何かを奪った。しかしそれが武器か力か、我々が恐れるべきものかも。もはや呪いだな。たったの3週間だぞ。戦争が終わり、この犯人が平和に生きる。 3 weeks after the last game。 名前は何と言ったか。イノだ。探偵に転職する。 Ooh, Leo。 初仕事には向かない相手だからな。 I like Leo. He's pretty cool. From what I've seen。 犯罪歴だな。資料の半分でも事実なら、人生が10回あっても懲役が足りない。加えて天才的な戦士、時を超える力もあり、軍も警察もお手上げ。トゲを含まずに読めないのか。トゲ？それならこれはホチキスの針だ。イノが野放しになる理由が延々と連なっている。だがレオ、ここから生まれる疑問は一つしかない。彼女の目的だ。情報はその紙束が全てだ。史上最強の愉快犯。それ以外何一つ分かっていません。執事は？本名かどうかすら。戸籍を漁る手間が省けた。ギアメーカーに協力していたこともありますが、その動機も全て謎です。まあそれも今まではの話ですが。今回は違うのか。 Kai's got a nice butt. Did you guys see that? 自慢だが、俺は映像検証の鬼と言われている。監視記録に映るのみ一匹見逃さん。だが昨夜の映像は全てイノが消して回った。犯罪者のイロハだろ。人目を気にしたんだ。あの世界一の目立ちたがりが。何かを隠したかった。つまりこのシナリオには続きがある。 Look how pretty his eyes are. I'm developing a man crush. 話は早い方がいいな。我々は何を恐れるべきだ。タイミングです。近日開かれる G4 サミットとあまりに近い。そして問題児は2人、ギアメーカーとイノ。彼らの目的が別々だとしても無関係とは考えにくい。2つの竜巻がぶつかればより巨大なものになることも。確かにタイミングだな。すぐにでも犯罪者の輸出を止めなければ。つまり我々には竜巻を消す竜巻が必要だ。ダレル、ソルバットガイは賞金稼ぎを続けているんだろ。あいつは100年かけて人生を取り戻したんだぞ。私にも彼をねぎらう気持ちくらいある。だが英雄はアイドルではない。チヤホヤされるのは危機があるからだ。Oh, yeah, back to this guy. They have him wrapped up comfortably. Hi, Jacko. So it's a Shinchoni. Her name is Jacko. What? Bakuatsu demo suru no? Kono yama marugoto na. Battery wa mada nai ga heta sureba sou naru. Egetsu nai wa ne.なんてもの持たせるのよ。一席趣味の時間をお預けされたことがあるか。力作も生まれる。え、これ趣味なの？なんて無駄なものを。ああ、ブランド物や宝石と一緒だな。バラの花束だと思え。扱い方は同じだ。プレゼントしてくれれば覚えるわ。ところでだ、さっきみたいな無茶やめろ。え？お前はもうただの人間だ。生物学的にって話？違う。城で暮らした方が良かったか。アリアはまだここ。Yeah, whoever that is, still in there. 私は代理人格。この体の運転免許を持ってるだけの AI。そういうことは本当の恋人が帰ってきた時に聞いて。お前に聞いてるんだ。役割以上の希望はないわ。役割でついてきてるのか。あなたの前にいるのは10年連れ添った私。役割の知識なら1000年分。そして私が知る世界は1年もない。だいたい
私が城で暮らしたいって言ったら？まあ勘弁だな。冷蔵庫を漁るのにも許可証がいるところだ。ネズミだって2日で出ていく。ソル。なあ。すぐに城に来てくれ。His face. It's like, ugh. Man, fudge. I'm sure he'd say fudge too. This guy gives me Kabuto vibes from Naruto. おごりっぽいし緑も臭いな。それ喜んでるの？窓もない部屋に一日中いれば誰でもこのありがたみがわかる。僕は100年そこにいた。今さらなんで僕が必要なの？君は僕のせいで力を失った。取り戻したいんだろう。つまりまあ安っぽい言い方であれだけど、神になる。それって面白いの？その質問重要？重要だよ。Did she stop it? Dang. She did. 個性的な質問ね。世界には理由がある。そして物事は理由があって初めて存在する。僕も例外じゃない。存在する以上求められてるんだ。何かにね。This game looks so good, dude. それが本当に君なのかなって。お眼鏡にかなった？力はね。他に何がいる？矛盾するようなこと言うけど、僕はそういう定めとかが苦手だな。だから宇宙を構成する物質がたったの 4% しか解明されてなくても、残りの 96% を明らかにすることに興味はない。富も名誉も権力もだ。意味はない。僕にとって一番大事なのはね。ドラマだよ。Oh, drama. All right, cool. どんな物語を見せてくれるのかな。私を想像した神は片手にテキーラを持ってた。そんな感じでいいならできないこともない。でも欲しいのはもっと単純。未来だ。面白いね。This game has so much style. Happy Chaos. Happy? 名前だよ。君がボスだ。そして僕は生贄になる。Her sacrifice. What is this? She just spawns the car out of thin air and it looks awesome. This game has style. This game has style, that's for sure. Do you fight in this game? Will I get to use this controller that I have at any point? I'm confused. Is the whole story cutscenes? Avalon Clay, Firefly の巡回終了を確認。祈祷許可します。アスカさん、目を閉じて歩けとは言いません。ですが、よそ見は見学ツアーでお願いします。はい。口うるさいでしょうが。この先は知るものも限られます。つまりあなたの望み通り、世界で最も入るのが難しい部屋です。不自由も覚悟してください。その先が？いえ、この部屋であればカフェに行きたいという理由でも外出できますが。Alright, that's pretty awesome.
Just like everything else in this game so far. Man. The music makes me feel like Star Trek. She has some calves. You see those calves? Oh my gosh. この建物は聖戦地のまま。こんなのがそこら中だ。僕には馴染み深い景色です。私には触っていいかもわからんよ。よかった。変わっていない。アスカ。あ、はい。Yeah, he's Asuka, not the girl. The girl is Jacko. Got it. ご友人は多い方ですか？ここでは一切のプライベート通信が禁止です。通信制限か。ええ。ですから禁止というより不可能です。非公開の第13世代 AES、宇宙最強のセキュリティ。お友達が音信不通であなたを探し始める前に連絡はお済ませください。ああ、でも。多分それも大丈夫です。ずいぶん腰の低い魔王だな。ああ、正直拍子抜けだ。何を？慌てないで。Just gave them all little phones. Communicators. Yeah, you could have warned him, dude. I don't know if you're a bad guy. You seem like a bad guy. But, like, not really. Like, I don't know. You're cooperating with the president. You haven't tried to kill him yet. But also, you know, you kind of did everything in public and...Made a demand of him for security? I don't know. What are you doing? Shunin, Dickinson 長官はもう現場です。だから急いでる。まあ、この演習にどれほどの意味があるのか分かりませんけどね。我々全員より長官一人の方が強い。その彼がギアメーカーが敷地内にいるせいでイラついてる。遅刻すれば信頼を失うが、欠員がいれば命を失う。ジオですね。月をめでるには早くないか？館内は気が濁ってます。長官の機嫌次第でもっと濁る。I love her voice. It's so unique. 訓練に参加しろ。私を特別警護官に推薦したのはあなたです。採用規定にも目は通しました。昼寝に給料を払うと書いてあったか。What is that badge? 実力で勝るお前が、なぜこのバッジをつけてないのか、真面目に考えたらどうだ。デザインが悪趣味だからです。異論はないが、他では言うな。大統領自らのデザインだ。It was designed by the president. いいから気を引き締めろ。 That's awesome. 胸のボタンも閉めろ。いい男を誘えなくなります。俺が引っかかってるか？ I thought she was gonna say, I said a good man. さて、アスカ。私はこの目で真実を見た。君は善人だ。何かの間違いで魔王などと呼ばれているが、トラブルを望むような人間じゃない。だからこそ要求にも応えた。そろそろ聞かせてくれ。ここに来た本当の目的を。本を守ると言いましたが、一生ここに居座るつもりですか？我々もバカではありません。あなたは G4 のタイミングを測ってここに来た。
主要4カ国の代表が集うこの場所とこの時に、そこで何をするつもりか。守るというより人の歴史から消したいのです。そう、例えばプロジェクトティルナノーグをご存知ですか？まさか、それは都市伝説です。何の話だ？ Yeah, me too. このホワイトハウスのどこかに大型戦略兵器が隠されている、根も葉もない噂です。さすがエリカ前大統領、確かに噂話です。ただの噂と違うのは、事実の方が大げさということ。聖戦が生んだ負の遺産、人知れず眠っているものは他にもあります。極めて危険なもの、僕にはその全てを抹消する義務がある。つまり君は G4 でその是非を問いたいのか？聖戦は全て僕の責任。人類を絶滅の危機にさらしました。Alright, you sound like a pretty bad dude. 善良な彫像は悪しき傍観者と変わりない。ずっと目を背けてきた。僕が本当にこの世から消さなければいけないのは、この始まりの書と。And Soul? ソルバットガイ。Why? Why do you hate Soul? Wow, I guess that's chapter one, huh?Alright, well, we did it! Chapter 1 complete! Wait a second! What is this, Kant-Niyu? Kant-Niyu without saving? Huh. Well, I guess that's Chapter 1 done for now. I don't know if I'll end the episode here or what. But just in case, I'll do my outro. Thanks for watching. My name's Kanpeki, and I hope you have a dandy day.But I'm going to do more, and I'm going to search and find out if you actually fight in this storyline or what. Huh. All right.